Wherever you're watching. This is DK Naija. Don't forget to subscribe, like and share. Oh yeah, ẹ̀yin tèmi. Lórí ọ̀rọ̀ Sunday Igboho ni o. Arábìnrin kan ṣàlùyí jáde gbogbo national anthem tí Saheed Òṣùpá kọ fún Sunday Igboho. Ó kọ from start to finish. Love yìí ti pọ̀ jù fún Sunday Igboho. If you can't love him, then you are a hater. Ẹ jẹ́ ká gbọ́ lẹ́nu arábìnrin. Lógún ọ̀fẹ́ májàsọ́lá owó bàbá dámilọ́lá akọni ènìyàn lówó ọkọ rọ́pò mi èèyàn lógún nìbàdàn rárá tó fi dì sẹ́yìn ó kó má lóun lógún lè kò ní ṣojú Ìgbòho wọ́n bí ṣọmọ májàsọ́lá ikú bàbẹ̀rù kú akọni ènìyàn ní májàsọ́lá ikú bàbẹ̀rù kú eléyìí tún nọ́mọ ogun ó ní sàábé ikú bàbẹ̀rù kú akọni ènìyàn ní májàsọ́lá ikú bàbẹ̀rù kú tó bá ti mà náà bíi máa jà ó mà ti mọ̀yán Ìgbòho òòṣà tó bá ti ṣe túálà fún irúmọlẹ̀ tó yáwó ya pépà ni Ìgbòho ò lè gbà pé kán wá máa rẹ́yàn jẹ àfàbíkú èèyàn tí kú bá ti hùn tó fẹ́ kú o tàbí wèrè tó bá fẹ́ sọnù kán má rí májàsọ́lá Sunday ọ̀ká orí ebè tó ń lé fùrù kọ́kọ́ erikina apá kan ẹ̀fun apá kan òsùn tẹ̀rì yẹn kó tó dèṣù tó bá ti rí o sálùgbó torí kó tó bẹ̀rẹ̀ kó tó sáwọ́ búkà o tọ́wọ́ bàbá dàmí bàtò àti dùn gbòǹgbò Ìgbòho Sunday mi àtúnbí Ìgbòho Sunday bàbá dàmí mi tí bá wá ti rí ẹ̀yìn méjèèjì Ìgbòho òòṣà tí ń ṣe ẹ̀gbọ́n fá ikú kíkú tí ń pa àrùn jẹ àlùjọ̀nú èèyàn tí mo ń sọ kò ṣọ̀fẹ́ o Ìgbòho Sunday akíkanjú ni actor ni gbogbo bóòs fẹnu jagun wọ́n yọ̀ ni tílé bá dá tógun dé ọkùnrin mà ní bílẹ̀ òtún dáwó tó gbangba sùn lọ́ọ̀yẹ́ ikọ̀ apọlọpọlọ má rí fi ọkùnrin ogun ṣèbó mọ̀ Ìgbòho tó máa ń sọ Sunday yẹn bàbá dámi oníṣírí eléwèlé awífúnni kó tó bá ní jàmáṣà lọ o against pé bóyá ò ní ṣègèdè kan má lè gborí tó bá ṣàtìrí Ìgbòho ó má fọjọ́ ọlọ́jọ́ lọ kó kọ̀réṣù o wọ́n ní májòjà mọ́ ó rẹ́kẹ̀dẹ̀ wọ́n owó bàbá dámilọ́lá dẹgẹrẹ bìtì gbówó sílé gbówó síta wàhálà níhìn bájá lógún ọdún láyé ògùn àjàjá tó rẹ́bìtì àpékù tiyètiyè ni apátapára ọkùnrin ogun ikú ayé tí ń pagún jẹ Sunday ni òkúta pàtàkì tọ́mọ lè sọ pé kò dáa ló wá pàpà wá padà dìgúnlé Ìgbòho òòṣà owó bàbá dámì ni ó fẹ́ kan dísà èèjò gbìgbìgbìn ó di fàmífà ẹ̀ lọ́wọ́ ẹni ilẹ̀kùn ló jábọ́ májàsọ́lá Sunday ọkùnrin làkọ́ ọkùnrin làdá ọmọ gbẹlura ọmọjọ́ gbogbo lògùn jẹ o gbogbo mo dákẹ́kẹ́ mo gbẹlura défẹ́ o bàbá Sunday tó mọ ewé mọ́gbò tó pọ̀ gan àdìsájogún ogun ó dẹ̀ tún gbẹ́kẹ̀ lọ́lọ́run májàsọ́lá Sunday táwọn ayé ti mọ̀ sí Ìgbòho agbádá ńlá tó yọ gúgúrú wàhálà ní kò ràwìn kò tàwìn májàtọ̀ sínwó ńlẹ̀ àná orí kú ṣàyà díndín ọkùnrin ogun ó níyàwó tó burú tó lọ́jọ́jú ọmọ burúkú wúlò fún ọjọ́ tíjọ̀gbọ̀n bá dé tó bá sọ pé Ìgbòho dé ìkòkò o ajégunjẹran akọni ọmọ abẹ́rẹ́ mẹ́ta òde ayé tó gún wọn lójú gún wọn lẹ́nu pẹ̀lọ́nà fún torí wèrè tá láṣẹ ní tilé jàre pákìràkìtà ẹni orí yọ ó dilé ọkọ̀ àwọn wèrè ajínigbé olóńbọ̀ yẹn ọ̀pọ̀ náà ó dùwà tó yọ lókèrè tán méré.